lén, munyi gamelan. Bikin munyiné. Dong delong, dong dong nalin doang, ning nang nong, not lesung menyodok. Lénan. Yén selem. Apa buin selem? Au. Dong delong, dong dong nalin doang, ning nang nong, eplung inggung kotor. Kesajum, Satu, dua, tiga. Oh, ya, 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 ya. Ada, ada. Nyalon. Ngoyong lo, ngoyong. Togok, ngoyong lo. Eh, ngoyong lo. Waktu busan kéné to kéngkén to. Nyalon, nyalon, nyalon. Nyalon, ngon séda. Ada. Oh, némér. Igel nyalon. Ngon apa nyalon? Nyalon nomor lima, igel nyalon. Oh, iya. Nah, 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 ajak dua beli. Ajak dua. Yang sana di juri. Tiang dini. Nah, beli dari juri. Nah, polisi coba, eh. Yuk, gimana? Nyalon, sogok. Nyalon, sogok. Ada yang lo, ada yang lo. Jadi ini jangkrik. Oh, ya. Aduh, sakit tau. Jero mangku tiang celak. Wéh. Nah, sing kena, kena bedik. Udah ngeleng, main, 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 main. Igel, igel, igel. Asliné pesum. Awak nak beras. Nah, penyembrang. Agem. Jak dua, jak dua menang. Agem, agem, agem. Agem. Yuk. Pandangan ke depan. Angkat, jadi mulai. Say. Satu, dua, tiga, empat, lima, nyalon. Sogok, yé. Ah, enggak, enggak. Siapa yang salah, orang? Dija man peras nyalon nyogok nah. Orang kamu yang salah. Kamu di mana tadi berdiri? Ini. Di sebelah kiriku kan? Oh. Yang nyalon kéngkén. Nyalon. Tiga, lima, nyogok. Ke kiri kan? Ah, nah, itu. Itu yang nas. Itu ngoyong. Nang ni gadong nak nasi di pulau itu di patung, ah. Di kiri ngoyong pal tadi di rumah sakit Sanglah nih, nah. Ah, hello. Ah, itu. Bakalan kolek. Ampun, tuh, kenapa nih, sampai di momen pok ya. Nah, kena gemel mas ko di UGD, nas bungna. Selamat. Ujang bokor bangi. Metatu lima jam. Nah. Nah. Kema aba, kema aba, yuk. Kema aba, kema. Kema aba keles bateraian itu. Bolo di tengah. Nah, biasa tuh malu ilung, nah. Biasa nak pakpak, Mi. Di tengah tuh bolo baterainya ngegas kan, nak lu apa kan? Aja. Dini, Beli. Cara mokoro di aspal limo. Matur beli lah ati kita dane dini. Iya. Iraga perlu makedekan to madan nunas ica. Nunas ica. Menang raga ngrastiti ini di ajang di Catus Bata pangkene ida Betara mi. Iya. Dah matur janja pakedek pekenyung. Ada pang terus pakedek pekenyung. Selanturne pakedek pekenyung niki tiang bengong ke persatuan ida dane sareng sami driki. Pemimpin yang ada di Denpasar ini adalah orang-orang yang jitu. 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 J. Jeli menangkap situasi yang ada. I. Inovasi otak berpikir, mulut bicara, tangan bekerja. U. Teliti mengecek bawah bagaimana dengan masyarakat. U, ulet bekerja demi kelangsungan acara ini sendiri. Sip. Tuh, nah. Pemimpin adalah orang-orang yang jitu, bawahan sing ada ngelarang sakti. Apa sakti? SAKTI. Milu-milu ada artinya. Aduh. S. Semengan. Ih, halo saja. A. Ada. K. Kliang, kliang. T. Tengah ini. I. Hilang. Sing ada gitu karena pemimpinnya bagus. Disiplin. Eh, dah hidup. Eh, dah hidup. Ucut, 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 ucut. Weh. Orang bilang, "Mé, ini ucut, ye, biar mau hidup." Ucut, ucut. Apa nih ucut hidup dia? Ucut, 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 ucut. Eh, sing tadi gitu, yuk. Yén ngorang. Aduh. Mani-mani yén ada mik kéné nak peka sih dadi awak. Yén cara ngetés mik getok sing dadi. Carané bedik kan cekuk bongné kan mik, cekuk bongné. Cekuk bongné. Cekuk bongné. Bong nah nasné. Pentil nasné. Adi kéto? Kalau gigi sing mentil. Maksudnya? Yén keras sing pentil, makepiang nasné. Nas apa? Nas miké. Ada jasa cocok sih kan. Anak TK kan dua yang boleh. Yuk, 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 yuk. Saya yang bajang-bajang kéné bang ngigel panyembrama. Beli ngurin. Nah. Olék. Yé, apa tagih penabuh dua, gé? Yé, tepuk tangan. Hebat. Gapak. Ya, baru penabuh. Yé. Luar biasa. Yé, Ratu. Yé, wéh, ngudiang né, ngudiang né. Menawa nang igal ngaturang ayah di cetus. Menawa igal tabuh mulai tu. Beliwat. Ada nang malu ada nang lu tepuk oleh aku ngamah ya. Ada. Tuh, sangat banyak nang ngamah ya, apa ya aku nih ya. Wéh, dah kasar kéto tadi nang lu. Alus, alus, alus. Abi, salah kamu ya kéto sama ada. Nah, ada. Yé, mai malu. Né mara ya nak bengkung. Belog bengkung, belog bengkung. Ini di Badung, ini di Ini di Badung sing nawang. Di Denpasar, di Denpasar. Di Kodian, ini di Denpasar. Emang kenapa? Kota budaya, nah onyo diperhatikan seni-seni itu. Udah tahu. Sing dadi ngawat. Yén nak sing ada lampah. Oh, emang nggak boleh minum air? Ini kan pas nari? Ngigel, ngigel tuh sing dadi sembarangan. Oh. Kecuali ada lampah, ini lampah cupak. Tuh ada nang ajeng di tengah kalang ada. Oh, dadi nginem ya. Ya lampah cupak. Ingat, ya lampah cupak dadi nginem di tengah kalang nah. Temah Ratu Nyoman Sakti. Ingat, ingat, temah Ratu Nyoman Sakti. Di kalang nih kena biasa mau. Di cara babakan polé, ci. Pekidian ci ada awak ci sing ada. Aja, olék, ci. Cara babakan polé, temah Ratu Nyoman Sakti, Déwan Pragina, nya Déwan Pragina nah. Jero penabuh, jero. Olék. Nah, inem malu, inem. Dék, Dék. Bila perlu seruang, paketes panggul nggih. Hendra. Oh. Lemah sakit. Atah. Ternyata saja. Hai, hai. Ayo, ayo, ayo. Hai. Nah, nah, nah. Ayo, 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 ayo. Nah, ikut, ikut. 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 Gini, gini, gini. Nah, malu. Nah, galak ikut nih. Nah, malu di jaman ikut barong ke muka. Wes ngesah itu. Ngesah kan biasanya barong bencong kan jit banget kan. Berarti, nén malu. Yén barong bencong di muka ikut nih. Di muka ikut nih. Ci nyesel. Ayo. Kenapa? Kamu jangan gitu sama Gék, emangnya Gék pernah jelek-jelekin kamu di depan umum? Aduh, jangan nangis, sayang. Eh, tunasan masih magratak, magruduk iraga. Kéngkén bener medal itu. Aratu Déwa Agung Istri. Heeh. Sampunang nak duka. Titiang mabagaju ngiring Iratu. Ih, titiang nyujukin kayun Iratu. Duaning wénten jagi karya pamekasé puniki wénten karya ring Catuspada. Mangkin sapunapi pamati titiang pacang atur ngayah. Wau mengat maring cita. Oh, nak kéto dia ngecut lemu nénénan. Anu banyak serem, Dik. Udang suara lu. Puntang wijil rungu jani. Titiang, para Ratu, titiang sampun pastika mertiang saya. Ya, Ngiring titah Ida Sasuhunan. Napa nyuwun titah Ida Anaké Agung? Inggih raris kayun Iratu. Dini maring Jin. Apa tunasan cai jak gelah? Gumanten nyana mangkin indik yadnyané ring Catuspada kocap dan durus niki. Nah, ngaturang caru jani Catuspada. Nah, kéwala adé malu. Inggih. Gelah nak bertanya-tanya dalam hati. Tapi mau segen apa sing? Oh, ini saja apa sing? Nah, terus buat pikir gelah. Aw, uli peteng telun gelah berpikir, taman. Ya, nah, sapunika titiang sampun abdi mangkin tugas titiang. Sanang becik mangkin sugra titiang. Jani? Iraga, iraga jani takelin cai. Ngiring. Gelah ngantosang ciri puri. Durus Raja Dadi. Yén kéto kema paman jua mendadak. Titiang ngiring kayun Gusti. Pamarga, Iratu. Durus ngantosang. Parangkane mendadak. Mangetul tur menangkil. Mangkin. Matur, matur, matur. Jani dini. Ida sugra pukulun. Ida kriyana Darma Wisésa. Darma Wisésa. Apa karana Darma Wisésa? Darma Wisésa. Sugra pukulun usun lempabane penglusa dua telu ngono raja. Men. Ida maraga Darma, wicaksana Déwa Ratu. Larang asta brata. Nyén sing demen ngiring Ida. Atuh kawit bawa canandane. Leh wibawa sing kondang. Dija liang sai. Sakéwala Darma nitu gelarang. Tuh kamargiang antuk dané. Duh kalih sampun ayas mijil sira Sri Bupati. Gusti. Ratu Gusti. Bang medal buruan jero ke jana balik muna. Ngiring sayuwakti kadi pamargan Ida Betari sesuunan sané malingga malinggih ring kahyangan. Yén uningayang titiang teka wénten iriki. Sayuwakti pisan Ida Palungguh Betari lintang suéca ring panjak-panjak Ida. Sapunika taler madué para sisia sinamian. Suéca sayuwakti Ida, icén nunas ajah-ajah. Ya Déwa Ratu. Sang Sujana. Asapunika taler para panjak-panjak Idané. Lintang subakti ring anggan Ida Betari sesuunan. Napi mawinan kadi sapunika? Duaning kawéntenan iriki ring jagat Ida sané duéné. Nika té mawinan para sisiané nénten wénten. Inggih sané mangkin kabaos pakibeh jagat sayuwakti. Yén sapunapi kayun Ida Betari, menawi ta wénten arsa jagi tedun ka jagat, patut-patut titiang ngiring kadi pamargan Ida. Inggih sané mangkin, pinih becik titiang tangkil ring anggan Ida Palungguh Betari. Inggih Ratu, Betari sesuunan titiang. Duaning sampun panemaya medal, durus-durus Ratu, titiang muang jero druéné tangkil. Lap sirep ri surapira Sang Hyang Déwangkara. Ya, Déwa.